guys, harinya aku udah habis dari warung beli ini telur beneran ya, udah aku beli. Kita buka langsung aja dari yang cip cacup bagus, yang mana aku pilih. Langsung aja kita buka. Ini gimana bukanya? Wow. Kita lihat dapat apa? Dapat pin Labubu. Labubu secret. Wah, hebat. Wow. Ini kayak sama ya, pin juga tapi nggak tahu. Ini kayak pin deh, aku nggak tahu. Jatuh guys. Dapat pin Labubu. Dapat pin Labubu. Yeay. Ini murah banget satu telurnya. Satu telur 2.000. Aku beli 2. Kayak aku beli 5.000, jadi aku beli 2. Jadi 4.000. Dapat pin satu Labubu secret. Satu yang ini yang pink, aku nggak tahu. Pin Labubu ya sudah kemarin, tapi ya aku juga beli, tapi bukan yang kecil, tapi yang gede, dapat pistol-pistolan kayak suntik-suntikan sama permen. Ini lucu. Ini kayak telur beneran loh, nanti dah. Nih. Oke. Berarti yang pink, aku dapet yang pin ini. Yang ini aku dapet yang ini. Oke, bye.